Main ini gak sih? Main at least. Gue aja yang kena. Kira At least kalau gue putus, gue gak bakal nyamperin cowok itu. Ya pak? Lo anjing. Gue kan kalau putus nyamperin cowok mulu, najis. Amit-amit. Sekali doang anjing. Sama udah stop. aja. At least. Ganti. At least gue gak pernah mutusin cowok terus nangis-nangis bilang kangen. At least gue kalau ke mantan gak pernah ngechatin lagi. At least gue gak pernah diselingkuhin. Anjing. Kita berdua. Kena juga. At least gue gak pernah di DM akun fake bilang jadi pelakor. At least gue gak pernah dijelek-jelekin di live. At least gue gak pernah dihujat gara-gara pakaian gue terbuka. Gue doang yang kena nih anjing. At least apa ya? Gue nggak pernah nemuin saudara mantan cuma gara-gara sepik ngembaliin sendal jepit. Lo kan minta nemenin gue ngembaliin sendal jepit. Sosokan tuh padahal pengen ketemu mantannya. At least gue gak keluar diem-diem pacarnya lagi di luar kota. Gue sama cowok lain ke klub. Kalau lagi gue Terus diputusin. Terus balikin lagi. Banyak. tebak belur anjing dia. At least gue gak pernah jadiin nontonan live buat jadi buat ngirim adegan. At least gue nggak pernah nyebar aib mantan dan diri sendiri ke story. At least gue nggak pernah main ome terus ketahuan sama cowok gue sendiri. At least gue nggak pernah ketiduran terus chat gue dibaca sama cowok gue sendiri gara-gara chatan sama mantan lagi. At least gue gak pernah ditonjok sama emak gue. Terus nangis-nangis ke rumah gue. At least emak gue kalau ngomong ke gue nggak pernah monyet anjing. Dasar anak monyet. Anak sialan boy ya. Temen-temen gue juga mention kayak gitu anjing. Malu mulutnya mantep ya dia katanya. At least gue kalau tidur nggak ngorok. Emang gue ngorok ya saat Ngorok anjing kan banget. At least gue kalau nyalain alarm bangun sendiri bukan orang yang bangun. jujur Nyalain alarm orang gue lain yang bangun. bangun kadang-kadang anjing kalau At least gue nggak begadang terus besok paginya suruh kerja. Terus marah-marah anjing. Terus gue kalau berantem nggak pernah nelponin saudara sendiri. Lu kan kalau berantem nge-call gue mulu. Sandra, gue habis diinin sama orang. Sandra. Anjing sama dia juga waktu itu ke gue anjing. At least mantan gue cakep-cakep, ganteng-ganteng, gak ada yang jelek.